At inyo milabas ang maging guest speaker ko 2016, in Governor Canita, in Nanay Baby Pineda. At sinabi ng Nanay Canita, dapat the awardees magsilbila anti-example para karing aliwang Kapampangan. At nyaning bengi, lawenta mo, den katamong moka talaga lang example para karing Kapampangan. Iting pepasyag ng dating presidente at ngayon ni Pampanga's 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo king kayang keynote message king Most Outstanding Kapampangan Award sa MOCA 2023. Yung Macapagal Arroyo yung guest speaker king awarding ceremony ang merapat king Kingsborough International Convention Center king siya din San Fernando kasaben na ning Aldona ning Kapampangan ngayong Lunes a 11 na ning Disyembre. Sana ding most outstanding Kapampangans today and yesterday makasawop for the future of Pampanga. Dakalpong salamat at congratulations ka rin, winner staff. Labilang atlong matinakang kabalending tinanggap galal ang timong Most Outstanding Kapampangan ngayon Banwa. Ilaripidait designer ay Philip Torres para king MOCA for Culture, Jojit Aramuna Villarreal king Performing Arts, Dr. Bernardo Simon king Education, Joseph Ian Canlas for Finance Emerging Category, at Tingo Campos Betis Ban 46 naman king MOCA for Institutional Emerging Category. Iisabelita Manalastas Watanabe MOCA for Entrepreneurship at Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. ing Menikwang MOCA for Government Service. Ipulis Lieutenant Colonel Lenny Pangilinan naman ing bidinan MOCA for Law Enforcement, Dr. Filomena Reyes king Science and Technology category, kabang Mark Joseph Ocampo king Sports at Edwin Layong king Visual Arts. Outstanding Kapampangan Filipino Overseas Worker naman ni Dr. Mary Jane Alvero Almadi at ni Dr. Irineo Alvaro Jr. naman ing Outstanding Honorary Kapampangan. Agpangkipamuntok na ni pamagmasusi king Aldona ni Kapampangan ay 2nd District Board Member Mylene Pineda Kayabyab. Inspirasyon la para kaya at king Mabilo Gabalending tinanggap mo ka. O itong huling araw ng Aldona ni Kapampangan, lalo akong nai-inspire na maging isang mabuting tao, magbigay parangal sa sarili ko, sa pamilya ko at higit sa lahat sa probinsya natin. Nasa namo rin kanong Pineda Kayabyab, midake ka rin kayanakan, inggeling at kabesnan, daring matenakan tamong kabalen na awardees. Lahat ng awardees, they deserve the award. Talagang pinag-isipang mabuti ng ating mga judges at sana, sabi ko nga, hindi lang natatapos sa awarding ang gabing ito o sa pagtanggap nila ng award ngayong gabing ito, kung hindi maging tuloy-tuloy silang inspirasyon sa ibang tao, maging inspirasyon sa ibang tao at gawin nilang proud ang Kapampangan kahit na hindi sa Pampanga, kung saan sila makarating. Makarating. At continue na maging inspirasyon lalong-lalo na sa susunod pang henerasyon. Samantala, may deklarayang Pampanga Day December 11 kapamilitan na ni Proclamation No. 2226 Series of 1982 ang pinirma ng former President Ferdinand Marcos Sr. Anya naman banwa-banwa yung pabagmasusyan, ingaldo ni Kapampangan at metong karing component events sa NITI ang Most Outstanding Kapampangan Awards o MOCA. Yako yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus ating pusong makabalen.